maikei-dagi taramna oksabaga loinana Panthoi mangangna 𝐒𝐿𝐴 khoiramjari ngasi sumahosagumna mayamgidamakta yamna nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjare wari asibu thabirakpana Malem Keshtri adudi mayam wari asi mayamda khudol tamjarage mayam punna amuk taminarasi thabale mangalgi famung machiduda tasinduna famlaga thamoi sokna kapli yumyai kadudana memsa kanna isolangli imagi bunga imadi loiri dako nangna sok wakhal yaudribasibu karigino nangonda ina hanjen lamza sarase ima oiba pamde haiba natro masida sida nangna imagi mayopta tauge yauna nupi se yumsida pusilali baneba mangal moli moli mamabu khamjinna ba honajai ima kaino ima na ngangli memdu mi taraga nungairi memsa do hena sawale kari nungaitaba ha aina pamdradi pamdre yaningre lamza sara haisidi takpi dambina ba leitraba lamke lam haiba haise soidrabani adunabu apang banang se moi them tawraga phari ba mangal mama da sukan wangang bangamjade aduga thaba leita khini haiduna su pakhaje memsa sungang ba ya bangangli ahingduma memsa na lawbaga khongbaga tawbada kana su tumna ba ya khidre mahosana memsa na tawba thabakta mapureba bimolsu masanupa mangalsu hanggat nangang bangamnade isam samna hairabada nupina panba imungni mama na thabalaibu pamde haiba khangna mangalsu nupshiruba kobana thabalaibu yumsida pusilakibani tungdana karibu thokadawriba mapu magi nongdam khol yengba tabani chenba songba tawrabanina paw haidopadi chattaba yadabana bimona laikai ki hal aniga tawduna haidopa chalure moi baba kari hairaklage luhongba ngamloi paisa leite khaidokna si izaki mamal piyu kain hairakpro kaya hairake hekta pithokhisi memsa gi wadu tabada haidokpa chatpa yawruba hal anido hairap yengnei masa nupi bu cheluraga kuina thaba pamte athubada luhongna ba wabu haireine khanglabani aina yam pame ba moina gi isan pa pungbase huina amangba pamba gumne ba khangidana adubadi asi hairamlaga memsa imungda changkhre thabalaibu yumda thinbasu memsa masanu ngaite haina yawramde aduma haukhibana tha anigi matung asidi mangalga thabalaigagi luhongba numit oire thabalaigi awan potu ubada memsa di hena sauningba haibada oire ayuk to nongan bangai ngamda yankhong ahan badagi memsa do hawatuna isolangba hore hai taribra tadro maminga kari kobano khangjade da nayum pani di khanglaga kari tawni di khangdene hai warak pinaba leitaba lamza saranina phijet phigai khara puraklaga lai ma sijagum leibadi yaroi ikai khangdabi nang bunin he aini kaurise thaba lei manem na ngangli bado taraduna afing aphai oina phuk haugatuna parap senthore ima hai numit se tholakadore haibasi khangdra ha kanagi mauna numit thok tawro phawbada tumnage hai ikai khangdabi imung wairmse sasat wasilaga sumang thelonga se nana taithokadabani phani namau tawjagi ma asi hairamduna thabalei imunglomda changki memsa mapukningda akhabu minok ama noklaga tapna solhawi khangloitrada laira sudat nabinang yumsida kayam kuina leiba ngamge yengge ba lamja saranang dasu ningthau konungum laba igi yumsida mapu agi kainaga so khanjaba sai minai bi ohenge asunda adu nongmagi memsa na thabalei bu otpa neiba hengalaklami bimol mamau nungsirabasu magi nupi kibana tuminna adum leirami mangal su adumangai mama ga muknaba ngamjade thabalei phana warabasu khangduna leirami nongmagi numini thabalei tumduna leiriba mapuroiba adubu masanumduna haudui moita tabro se tabro kaidore nubir sing akhaiba amata leitre thabak chathoktringei singkita khaibiramu handak marakse isa se inung nungaite chaba thakpasu kaya yade tasengna thabalei mamai mamit imak maksile mami su ikut kutli matau do ubada mangal hiplambadagi hawaduna thabalei bu phamung masi aduda phamali mangal na tapna kori thabalei tayi moita nang boy gi nak leibase yamna warara kaina moita na haibiri baduba aya su nungai na leibasidi asi haina thabalei mabi sinthari mangal
ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯒꯦ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯃꯣꯏꯇꯥ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯕꯅꯦ ꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯪ ꯈꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯖꯒꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯕꯨ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯝꯃꯒ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯉꯥꯜ ꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯍꯧꯕꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯔꯨꯕꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯣ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯉꯪꯉꯛꯏ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯨ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯇ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕ ꯅꯪ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯏꯈꯪ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯊꯣꯡꯕꯅꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦꯀꯣ ꯃꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯐꯤꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯩ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯕꯨ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯗꯣ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝ ꯐꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯅꯥꯕꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯃꯤ 나이 ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯁꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯈꯣ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯥ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯇꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯏꯊꯔꯨꯔꯒꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯗ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥ ꯀꯩ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯗꯤꯕ ꯄꯨꯔꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯈꯖꯤꯛꯇꯁꯨ ꯇꯤꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯦꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯁꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯠꯁꯤ ꯄꯥꯡꯉꯨꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯉꯣ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯨꯕ ꯈꯔ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯧꯒꯠꯆꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯕꯤꯃꯣꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯏꯃꯧꯗꯣ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯁꯨ ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯝꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯆꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯔꯦ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯕꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯗꯥꯎꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯈꯣꯏꯖꯤ ꯈꯥꯗ ꯃꯤꯇꯝꯂꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯃꯧꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯕꯤꯃꯣꯜꯁꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯒ ꯃꯉꯥꯜꯒꯁꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯨ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯥ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯦꯞꯇꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯗꯧꯔꯤ ꯁꯠ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯎ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯅꯊꯧꯅꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯍꯩꯄꯥ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯅꯊꯧꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯆꯣꯛ ꯄꯥꯛ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯅꯔꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯦꯗꯅ ꯄꯪꯈꯠꯇ ꯈꯠꯀꯅꯨꯅꯦ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯉꯥꯜ ꯏꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯁꯣꯏꯉꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯍꯧꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯑꯋꯥꯃꯟ ꯀꯠꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯗꯤ ꯐꯥꯔꯨꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯁꯨ ꯊꯥ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯇꯟꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠꯆꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯣꯟꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯥꯕ
yurai suba huran chithi tauba selgidamok mi hatpa ngamgadaba mi dani memsa khabaga unaruduna aronba wa kaya tanaruraga maithong maka lamna yumda hanjilai wakhandasu khali lam kitpi lare judat nabi lam jasara nang ngasidi loirabanina memsa nungdang oiram ngaiduna laikhre memsa ngasidi laisi laithonduna mamobu nungsina ngang saktauri manemgi angakpa matawsida chamjabi thabal laidi manemna nungsibire khana haraujai mikup kharagi tung kari thoklagaba haibadu mahak khangjade memsa matam sare khana hairei bema nasado warani imungda potha jaruru chakse ima thongbirage yaniye ima namaw adum thongjage yade ima wahanba yaba nate ngahak potha jaruru chalu asi haiduna memsa da mamawgi khuttagi ensang mana masingdu mulli thabalai su manemna adum hek tawduna hairabada kaada tapna changlaktuna phamungda hipthai sengna masadi aduki matik choktharabani ingkhwanggi pot mayam ising sairubaga chakhum ising holubaga masa su tha sajilakbaga oibana warabana kokamonga tainabaga nungaina tumthakre tanjaduda haina khibagi matong inna khaba sanglaklaga thabalagi phamung majiduda phamthaduna lei mahau sagum mangal thabak halaklaga chakhumda changlakpada mamana chak thonglambadu da ingangai ima thabalagi kai rekhre memsa da isuk suklaga khangjade da nongthil chupa ama chat bayaba chaluraga ware haina changkhibani mangal mamagi wadu tabada kaisu hairamdana makhoigi karumda lai kadu thong hanglubadadi ma swai laukhre thabalaina nupa amaga tungduna leibadu ubada sauningbana masadu thak thak nikna khabadu laktana singthokduna khupakna thajali khonjel du tabada thabali ikhang khangna mikap thorakpada mapuroibana nupa amabu phuribadu ubada ingangakre mangal maya du karak chiktuna khabagi mamai nak nanganglag hairi nang hatopiyu habra asuk usitaba asi haiduna khababu laktuna illi khabasu mathwai hingnaba chenkhirami thabalai mapuroibu khamjingi hone moita kai wa makha taba nangde mangal na makut thangatuna khanglaw lawri yare wa makha tarkana aina su thajaruba nang magdasu aibu nam thaktarumba majana pagi kada launa rakpadu tabada bimol thongjil maya da sangsilaktuna kaidorage ni noibo tapna ngangnau ne tanjada da kari su khangjadaba saduna memsa sanglei kaino kaidorage I nupasina kanano thabalai da amu ansenduna hai warak tabiya napure balaina leina kaya da ngamli banon he ai khoya mai zau zau na lari base usitadana yum sida bawa nupa pusilibani ne asi haiduna thabalagi mamaida safuka na kupakna thajili aduga mu makha tare ngamkhre da ko ngamkhre asuk ngambasi buki jain he mabukta yauri bangang sisu kanagi no khangjade da tu bu do ko sai thui memsa thabalagi mamaida matin sisili mangan ngasidi mama na ngangli saklibaduda wahi ama hairakhidre khongpham ama lengda mamit ngangna makhut khutum karak ta sinduna leptuna lei ima ai kaisu lanjadabane aina phattaba kaisu tawkhiba leitiye aidi ima na tum memsa amuka su thabalagi mamaida thajili oktabiya nang asidagi yumsida leiba yaroi asi haiduna thabalagi masam phoiduna chingi ima ai bongda thajabiyo aina phado kanano khangjadaba asengbane ima mapurabada mo sinduna moida ima ke sawu semta bhajanbiyo ai lanjadaba asengbane ai bathajabiyo na ki nungsi khudona bibong nungda mitam khiduna mapung marai phaduna taibang khongtharaglagadaba matabasida ai bakarigi thajabidabano ai bathajabiyo mangal sumamit mangna uruba thodok oibana thabalai bo aduki matik waraukre nahan khai mama na itattatana thabalai nupa na haga gaga tawi tattana haibada mana thajarutaba adu gasidi loina chummi haina khankre malik taba matamda thabalai nupa kayaga nattabli chachali haina khankre mangal thabalai da hanna fawwa yengdana haire yare makha tarana ngasi imit mangna urbasi fawda nang oidabani haiki haira aina gina sakto amuk hana unungde tukuchai hagjimak yumase thadokuna chatko mapuri bagi asum aran khangdana lawriba phideptuda thabalai mabungning sathina waraukre sinthariba mapido phatphatai thoklaga phari mohidana adu yokrebadi ai
ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯣꯏꯗ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯗꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕ ꯂꯩ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯡꯊ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯤꯃꯣꯜ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯟꯅꯁꯤꯅꯦ ꯊꯥꯕ ꯂꯩ ꯃꯀꯣꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯂꯒ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯃꯧꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯕꯥꯕꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯕ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯃꯧꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯤꯃꯣꯜ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯃꯨꯅꯦ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯍꯧꯔꯣꯏꯀꯣ ꯃꯉꯥꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯔꯨꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯕꯥꯕꯥ ꯃꯗꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯁꯥꯎꯔꯤꯉꯩꯗ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯧꯕ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯈꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯍꯥꯏꯖꯗ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕꯤꯅꯤ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯖꯩꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯂꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯁ ꯆꯤꯟꯁꯤꯅꯕꯨ ꯄꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯀꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗ ꯅꯪ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯂꯣꯏꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯕꯤꯃꯣꯜ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯕ ꯂꯩ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇ ꯃꯄꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯅꯝꯃ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯕꯤꯌꯣ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯕꯤꯅꯥꯒ ꯊꯣꯏꯕꯒꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯉꯪꯉꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯡꯉꯨ ꯕꯤꯅꯥ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯈꯩ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯏꯉꯪꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯊꯥꯕ ꯂꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯆꯦꯖꯠ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯤꯍꯤ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ ꯕꯤꯅꯥ ꯃꯆꯟꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯟꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯂꯤꯅꯣ ꯃꯉꯥꯟꯒ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕꯒ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯊꯥꯕ ꯂꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯅꯝꯃꯗ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯄꯥꯛ ꯂꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯕꯤꯅꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯄꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯕ ꯂꯩꯅ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯕꯤꯌꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯩ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯌꯦ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯆꯟꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯕꯤꯅꯥꯁꯨ ꯊꯥꯕ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯕ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯊꯥꯕ ꯂꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥꯕ ꯂꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗ ꯊꯥꯕ ꯂꯩ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯥꯎꯖꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯊꯥꯕ ꯂꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯕꯤꯃꯣꯅ ꯃꯃꯧꯒ ꯃꯁꯨꯒ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯅ ꯇꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯉꯥꯜꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯊꯦꯝꯂꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎꯅꯦ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯤꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯣ
nang imana haiba yararoi khalle mamang thaktasu imana haiba tadana nangna nangi apamba ni haiduna waraktabidu pusilakle phare pamdrabasu ima oina lawselle adubu kari thokre nama aigi yarakta pop tadra yarima magi wada amhona puthorano ai taba pamthe memsa masana pana thaba leibo hangkoi bu phauki baduda mabukta mamonokche adubu mapandari uthokte imana harisi yaw sina pumnamaki afaba oigedawribani ima yengu hei imana bu nangi phattanaba singadro nang nama tombina ne haujiksu nang nabu yarabadi masanupi leisabido nangonda thajage haribani ne megidi masanupi dusu mamana haiba inkre asumna mekup kangda memsana thembada mamaidadi mangal su yarakle nongma ahal masilna sinduna manganga lembiga sakhangna handuna chilhallami asomda pawadu tabada thabalegi thamoi aduki matik sokre mangal butam thina waraukre nongmadi mapuroibana mabu thajabiraktuna lawbu lakhigadra khanda hingjarakpa ngasidi aremba oikre binana machanbu themjili karigi isana kaplibano landabana poloida mai pakpani isana landaba makta oirabadi makhoi nongmadi soidana isanda haijarakini akhanganbi oiduna hingadabani nangbu kauthopa ngamduna lamlanbi kanagi oikraba mahakidama isangi maman yamlaba pira sinthanba hongnade thoiba sauningbana makhut masa thektuna khangi masana karisu hairagumsi haina kanna khambana karisu hairudre somdana memsadi haraubana loire mana pamsabi mamong lakle haina lembi tha kharadi mau amagi mathau chapchana tawrami adubu tapna tapna magi asengba masak utpa haurakle namit phana lekhatlaba phauba lembi haugalaktabaduda memsada masanupada hanglei ibunga maubo masangamde haibro hauji phauba haugatribasibo image sanba namau natro changlaga hanguso ai thabak chale asi hairamduna thungalomda thokre thida anghawbasidi imonglomda onsinduna mamaubu kauduna changlei mawa kai tawrage nangbo nasaga ngamdrabo koksiamna chi haigat bangamdre ima ihe adudi imau pathajaro imau sana naba yaba nate ngasigidi imana thabak loisinbirage cha ising loiraga hudokpiraklage hipsaro memsa thokhraga lembido haujiktada akhaba minok ama nolaklami hanubi sidagidi nangi imungse aina mathak makha ongadoribane asumna asum nongma haukhibana tha kharadi haukre haujikti memsa wabana loire masanupasu nonganbaga thabak jakhi namit taraga hanjilai mapuroibada pendana wakatlurasu magi watabibagi mahutta hekta khumlei asumna nangna pamjabi namau sana natro ngamnaba yanaba jal aidi asibani asiba ina bo kari tawrugani memsa haujiktada ningamdaba phaurakle mangalsu lembibu man nungsiba kaisu leitabana lembina tawba thabakta phai phatte kaya hairude mas magi thokpa aisu aigi thokpa haina leirami lembi namit yunglaga manemna chak loire hairaba kanda haugalakani chak charaga makhe semduna phizol hongduna thokhini namit taraga hanjilakani masini mahaki nungtigi lichat nongmadi memsa sauna mangolde isau langduna waitasili ngamdre ba maunena maharani ama leirisisu ahanbadadi masidai thabakna phariba adugadi tat oirame tat namina waton yorapha hogani khangdaba mausibo karino isa imaugi seba phanglaga nungai leidoba matamsida minai oiraga leire minai mapanda manemne isau langba adu tabada tumba kairaba lembido masamana ipha phana sau lauduna thori he hanubi kainu nonganbaga kwak tawna laktana khongiduba ahaima mazai be matumba kairabro khamdawni sidia hai namisi kai yore haiba khangdabra nayumdu pani khangladi mau amana kari tawba yade haiba khangdro nangna tawgadaba thabakumba aina tawduna leirene thut lauba waisit lamseng khara tawbairo imana koi lau laurise thut laubaga haine mase masi sinthi bisidi mase imada kanana tawdaba yade haige tallaga tawrunu kaino isawadu langri sharukude hai singanbi nangna tawni khangdabai natran hey aina tawrise masidai sida lakpa kuitringaidadi aphabi sadana nonganjingai yahaudana sona pungase lampa mupangna tairamini haujikti khujin mamai mupakna phauba tai khidre haiba
Ho adudine nauri bagi ta ni tat. Aina ne taining le taini taining dredana tokani. Hanubi nangi karina thauna se lege. Hai singan bi kari gi thau leitani. Nang asin da sindu yam kanra haibu narai do ut noiraga hing that thatlu ro. Lembi usitana marei ga da ting thoklaga. Se thatla ro ngamadi thatlo se. Chairo man bada khuda thudik laga ya thin jaibu oinaki. Memsa masadu porok sang na pidring hek jongi. Masigi hing chabi si poi bu karam na imo oiruba no khangdre da I. Lembi nok phet ka tawraga karem na ho adu buro hanubi nangna nacha nupa pakhang sunataba ho pangang se asigi namau oizake haina hanjin ima isa da khurumge ta khoi haizaki bado kaurabro aduda aina nungai ta duna hanubi nangi namai ngakpirakpa tas kamdawi haire dana ho matam du dadine naram chato khangdaba aduna imo oining luba haujikti khare pungkha he khare nasatu ni khanbada isa nupado yungi makhada gahak ta laini khangdre phana pharamba isa ne pungmang hingmang le ahayo nokseningdra aingondaga taine ye hanubi mi phatabi nangi na sanabu kayam phadoino memsa sauna lembi bu phuge haina paisale maduda lembi na laktana inthorakpada memsa sallaga tai hanubi sidorabi nang na so ai bu sitabaga tarodana asi hairam laga imungda parap jangkhre memsa mamai no khalakpada mapurebana no phet tawduna yenglambadada mapurebada onselai moi mapa kaino namau no pinat laktana langlambagi aina sida phadi segai bata bagum sallaga tari se singkhat ke de haidadana noktana ga tawpiri badubo ihe haidi nani namau gi sin kangjaido nungai man khradana yenglingai da sallaga tari basi ai gi napine haibaga kawredana ide ado mama panjal se namau na dikhara khit hen khrene ko moi mapa gi se ai bu singkhat ke haibra singkhat loi haibro ai na ga si saroktana ko namau phubu phanghauda bagi kang libam hunse moi mapa do aina taine rakani ko khuiri tawri bana sado phatti sugum sumlaga ne masop sapsilaga turen khongban tamda lang khoro singkhat ke aina yeng do bukum ha yang wali turel khongban yobaga yatri mapu gi leikolda hainam leinam oina tillubaga ngamkhiroi asumna bimona chingkhatuna memsa bu imungda pusinkhre namit adu su haukhre memsa mana tawzaruba papna masa mamogi minungsi phanglamde mangal sa nongan baga thokini namit taraga hanjilakani chafum thopa khara charaga tumkhini mama dasu magi nupi dasu sini aduni karisu hairamde mama ga magi nupi ga tattana khanai chainai khanglabasu phai phatte haina magi nupi dasu nongmata hairamde pumnamak uriba bimot wa amada ngangdana magi imungi kumhai asi yengli mana ngangbada tabiroidaba ngakta oibana ngangluduna kaidawni khanna leithokpani lembisu leiriba punsi maril ase sengna pamdre mahausana kharaga ithat irang pambaga mapuroibagi minungsinaga kaya phangdabaga lona nupa kaya koirami somdadi thabalai lanjadabi oibana machagi matau yengduna nungaina leirami matamna sum haukibana haujikti langlen chahi mari mapung hairakle chahi matanga sanadana yamna su singi machagi hotnaringai ma haukiba punsi ningsingba sangdre imagi langlen maramokpi isadi maramokpani nang nene ga leiramuko ima labu kumlukhige ko hoi ima adu ko horen labuk tagi halakpada aigi ngamo pura uko purake isagi kabo khoidom achau balairake imana nene da ningai tawno ima chalokhige ko asi hairamtana thabalai labu kumkhre tasengbadi mabung mana mabu yumda lengdana angang senaduna leinaba haibani aduba thabalaina mabungda pangit yesinba su pamdabana ma sumana ngamba thabak su nomlibani machagi damak amaramda binasu mabuksel tappi yum koibi mau oibana thabalaina asukuina mapamda halaktuna leibasi nongmata thabalaigi mabuk nanaba wa haide thabalai so dumangai mana maga nongmata lautanade ma sumagi angamba imungi mateng pangsili mabung manama anina matungda pambom tingna lepana naha oina mapureba khainaduna hinglabaso migi minok maisa mityengdi pak hek changba ngamde aduba mi oibagi machinbo kanana su menba ngamba natabana thabalaiba nungsina haibibasu kayani
Maram set ludabini ngangnabasu kayani nongmagi namitni namito mangal masangamde haiduna thabak chatlamde memsa mahausagi memsa oikhidre madu mamen ison soli chak thongba loiraduna imonggi mi singbu chak chanaba kausili moi mapa chak thire saringai sida chathok piraro macha nupagi karomda amuk laktuna ibungo chak se saringai chathok laro haksang do ngamda ngamdragana nang pabada amaibu kaholusi yani daima kaisu kana ngamdaba nate arum hobagi isa iruse adu khara thindokpane memsa mamau udabaduda maudi hagat khrabra kadomda thokre chakhomdadi changlaktine masa sengloklomkhini ma asumna makhoi ikoi koina phamthaduna chaba hawi lembi su parap parap changlaklaga magi chagluk mamangda phamthai ima nangsu sarsidana noi hana charo ima awat apadu yenglake mangal mamagi mataudo nungai tabadi khajik phawre adubu wa oinadi nganglaktre chaba hawkhre lembi ensang kothagi haina tengko tu thangatpaga magi ensang da tin ama yauri badu ure hanubi namida tahangbra nangwa ensang sin ningthi naman bayan da bra natraga nangi sa ingonda tawge amna tawira lembi na khanglaw lawrakpaduda bimol su mangal su lembi da loini yenglei ima oibema ima ta sengna uhaudre ima anauba ensang ama thuna thongatke kari hanubi nang thongba ensang se aina sabi do man bra sigi ensang sidi nang heksa asi hairaga ensang do hemsagi mamai de langsilei matau tu di mangal yengduna leiba ngamlaktre pharabasu phatrabasu mabu pokpiri bi mamani mangal phuk hagatuna chak sarambagi makhutuna lembegi mamai da khupangna thajili khangbana haujima ima dalal he lembi makhajai du paisinduna ai de gedobagi haideba adudi nang ngasi hatokpa tare nang ka ame hele ai sum yengi yawni yengbani nang na chapali chasajat ai na khangoi ana khambro khangladi phare kaino nama sinam nambi phattabi sigi dhamakta ai bu phudana ka tarodana noi ki masida leitrasu lepham yam lei ai hauji maksa thini ai jakhorjal punsi se shanti oina mukta hingjage lembi parap chatkre makhoi na dinge hak sangbagi mapam da chatli boining lobani aduba nongalakpadadi lembi nupa amada chen khre haina wa laungnarakle mangal ikai bani yumdagi mapan thokpa ngamdre linna mahum changlamdai wakhal tari haina bagum memsa hawjiktada wakhal tarakle mana tawkhiba phattaba singdugi ningamdaba hawjiktada phawrakle hawjiktada ningamdana kaplakle inemgi thabalai inem na mana chagi na phamda yam lankre inem bo mukta ding hapirula o imauga isu kana gakpidrabadi inem apok tare lagta sumi hoina pok pagamlaroye mama mapa laiba macha khaktana warak wayel thungbini khaluba aigi wakhal lalamle imau botan thoklaga khutjabi imau laklaga nungai kani khaluba isagi imung kaidaba isana sinjaba oina thokre mangal mamagi wadu tabada ngakna kaino imana haibiba singdo memsa haujiktada mana tawkhiba singdo lithorakle mangal sauna makhutu karakrakta sinduna khangi mana thabalaibo kayada lana lauruba asukuiba matamsi mama maza kari jari kari thakli hangludaba tasengna ma ningamdabana pik thallare bimol sauna memsagi mamaida khupakna thajali asuk phattaba adu nabukjel pipa tugatri nupi noigi nabukjel tasengna tugatri nangumba kaya asi leibana nupi kaya na mamittagi mapi kangdriba nupi bu thak wangna khallodi hairaga karigina nupi na nupi buwaliba nangna tobu phattaba kaya khanglabasu urabasu khana chainaraga migi nongna pham oigani khan ai khanglapani adubu nangna siyongna phatlamloi haibadi ai khalludabani chakhrsala nasakto yeningde memsa mapurebagi makhong konduna moi papa ai hamna lankra ai girase muktadi ngakpiyo ai apangbi oirure ai wakhal thelure ai bomuktadi ngakpiyo hanubi nang phawa napureba kainaduna napam dahanba pamte minong maisaki natra khalo imauduna sukuiba matamsi apikpa isuduga kayang wana lelamgani mangal mama pana ngangnaribadu tadana chilai thabalai khoigi yumlomda adubu konthong yaurabadadi changsinba ngamdre thabalai khoigi thongal mayada hauriba haino pambidugi makhongda tapna phamthai
ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯀꯕꯣꯛ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯔꯣ ꯑꯗꯨꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯇꯨꯞ ꯇꯨꯞꯇꯔꯛꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯄꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯀꯞꯄꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯄꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯪꯉꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯩꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯞꯄꯤꯁꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯖꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯅꯥꯟꯊꯩ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥꯗꯤ ꯏꯄꯥꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯃꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯤꯁꯦ ꯍꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯝꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯄꯨꯄꯥꯡ ꯁꯨꯗꯅ ꯅꯥꯀꯣꯟꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯪꯐꯨꯗ ꯐꯨꯏ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯑꯇꯠ ꯑꯈꯝ ꯂꯩꯇ ꯁꯤꯡꯊꯔꯛꯏ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯨꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯋꯥꯔꯛꯆꯕꯗ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯍꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯤꯅ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕꯤꯅꯤ ꯂꯝꯀꯦꯠꯄꯤꯅꯤ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯥꯎꯊꯣꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤꯅꯤ ꯀꯤꯖꯕꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯋꯥꯔꯛꯆꯕꯅꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯑꯎꯕ ꯃꯤꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯕꯤꯈꯤꯅꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯅꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯧꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯪꯖꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯁꯥꯛꯁꯦ ꯈꯔꯗꯁꯨ ꯏꯪꯊꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯄꯥꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯍꯜꯂꯣꯏ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯍꯩꯕꯣꯏ ꯍꯩꯇꯕꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯕꯗ ꯈꯨꯝꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯔꯥꯜꯅ ꯃꯄꯣꯠ ꯐꯥꯔꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯤꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏꯆꯨꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯁꯥꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯏꯔꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯂꯨꯕ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯗ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯀꯪꯗꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯗꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯂꯥꯟꯗꯕꯅ ꯄꯣꯂꯣꯏꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ